Azîzanim, çend zanyariyekî giring û kurt û puxt li ser Quranê Pîroz. Quranê Pîroz 604 lapere ye û 114 sûret e û 6236 ayet e. Quranê Pîroz 30 cuz e û 120 hizb e. Quranê Pîroz 77437 wuşe yanî ji kelîme ye. Quranê Pîroz 323671 pît yanî ji herf e. Wuşey La ilahe illallah wa telafzu celale 2699 car li nav Quranê Pîroz de hatiye. Kurttirîn sûret li nav Quranê Pîroz de Sûretul Kewser e. Her wiha dirêjtirîn sûretî jî li nav Quranê Pîroz de Sûretul Beqere ye ke 286 ayet e. Ta ke sûret li nav Quranê Pîroz de ke du car besmeleyê tiya hatibêtin Sûretul Neml e. Bi pêçewaneyê şewe Sûretul Tewbe besmeleyê tiya niye. Jimareyê ew xalaney yanî ji ew nuqtaney ke li nav Quranê Pîroz de hatibûn her li besmeleyê Sûretul Fatîhe heta ew nuqteyê ke li nav Mînel Cinnetî wen Nas li nav ew nûneyê Sûretul Nas de hatiwe 150,681 xal yanî ji nuqtan. Min elfihî îla yaihî, min ewwelihî îla axirihî, min babihî îla mihrabihî.